Nanglitum pini Duar Bagori Press Club abitung atum mate tame nanglitum aphan chorolo, nanglitum apor ateng pen nelitum kechopha ateng pen nanglitum kevang thek apot. Lasi nelitum pini dak Duar Bagori APHLC committee pen nelitum CC committee pen patirpi ponsi nelitum dak press meet kevang ke lalo. Failure of BJP government in Karbi Anglong. Laso alam aputhak nelitum pini jasemet press meet kani ponji ning hang. Lasi BJP atum pini arni anta hemprek alam kehang rat angno latum at angho chinghip damdelang. Lasi BJP atum hemprek kehang ke amek kejang ahut le kepasimu pu do do badu tame. Lasi amek kejang ahut kepasimu ason BJP atum ahemprek kehang ke. Lasi hala keningje abang ke Tuliram tahai lo ba Horen Sing Bey tahai lo. Je Karbi Anglong aphan hemprek nangvanpivekji pu. Sitame latum ke apharlo pensi kepasimu pina apot mo amek nangprang lo ti chithengnedet. Lasi non sitame hemprek pupo hala alangtum rat aphan kechak apot kepapleng damde. Lasi alangtum ke Karbi Anglong aphan hemprek kevanpi pu abang ke lake chojeng bajir ta Karbi arat do ili bisat ne. Lapen ke alangtum ke kungchirui. Kungchirui along ke ningkan kangthim ta kungchirui ke inghan ajosi doji, keter ke-er ajosi doji. Tebon sitame baira nangbar lote klarborji. Thikson thaksi Tuliram Ronghang lapen Horen Sing Bey atum ta kungchirui. Alangtum abang ke rat along chiklang dam ke chokpik, mepik, Karbi arat aphan chinghonpik lason si paklang dam ta. Ta aning alo ke keter abang ke hisap dam un ta un-elo, ilitum ke, ilitum lakha dam ta un-elo. Lake ilitum Karbi arat atum ta kroidunde nangji ma pusi neli matha. Athema la non pa festival atum van-elo. Non ke kelun kekan amonit atum aphan la ha konane ne pen singer si van-elo. Lapu lo pute India along ta ante Republic Day arni son son ke halai USA pen pop singer atum si van nangji ante. Halahai atum si lun nangpalun van-elo ante. Lasi non abang ke laso foundation day ta non abang ke cultural ason padam pen nangbi nangbiji nadim la boji ta non abang ke. Lasi la ta kechokche BJP atum. Lapen ke ahoi adui. Pini arni anta Karbi Anglong along ahoi adui kecheraikomji abang BJP a-government abang thek masi thekthelang. Chojeng bajir sitame chinghon dam ave ladak Karbi akhei aphan. Lasi non ilitum si CM ningjever la Karbi Anglong along le ke chojeng bajir ta pipi pu. Laso kepipi alam abang ke alangli amethang aning arlo pen keningje ba keningje tak pusi ilitum ke hokdun dan. Lasi Karbi akhei aphan neli ako la kejutsi kechoningri abang lalo, moning 2024 abang ke MP election dopo. Laso MP election kedo sitame ilitum Karbi akhei jongsi chepavir dan nang pote BJP aphan le jok ta choklo, ASDC aphan le jok ta choklo, Congress aphan le jok ta choklo. Sitame Karbi akhei lapu vir nangne ba longri longpat cheraikom nangji pote lake non regional party aphansi ilitum ke chepangtang nangji. Athema Karbi akhei atum pini arni chechinine. Komat akhei ma pu kisuman atum abang BJP along kedun toi atum, ba kekroi atum, ba Congress along kekroi atum, ba ASDC along kekroi atum, arat a Karbi arat atum pini arni ta chechinine. Konatsi alangtum ye kedo ma, komat alongri si kedo ma, lapen kopi akhei ma. Jongsi Karbi akhei pu chechinite, Karbi akhei abang kecheraikomji aphan alangtum chematha nangji. Lapen Karbi Anglong alongri jongsi kedo pote, Karbi Anglong alongri abang ke kechepajokdunji aphan abang ke abangphu pina Karbi arat atum ta arpu do. Lasi pini arni Karbi Anglong atum komane mene atum ke sa poisa la-an, chek poisa la-an, theso poisa la-an, anaros la poisa la-an pu kelong dolo, ba arlong poisa la-an pu. Sitame komatsi laso poisa nangpi. Ilitum langdam lote.